Allora lo allows O OH під D hi ha madonna Iwa! O ma chi hai quello ORCH 되어 C'è c'è una troia qua dietro Eccola! Questa era la miglior troia del mondo Ora adesso è un gesto Pare una rana del Murda Ci sono anch'iyoo E' il re del Murda Che cazzo è lì Le texture sono buggate Io ho fatto fare un gioco Ho pagato 20.000 euro E qua ci stanno le texture buggate Chi ha buttato Del mestru qua Chi ha buttato del mestru qua Porco dio Se lo becco ve giuro che gli taglio il cazzo Che è stato Stronza Sei stato tu puttana di merda Vedete che cazzo è stato No no signora Questa cosa rossa è il mio cazzo Non è il vernice No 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 Lui che il mestru se lo stava mangiando Che buono Sei tu No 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 Lui lui Ma non è il cazzo Tagliati il cazzo a tutti e tre Oh bravo Troia Troia Mi si vedeva sul film Mi facevo le seghe Ci toglieranno il cazzo Diventeremo rossi Come questi comunisti Porco dio Oddio oddio Che puzza di merda Ma no vabbè era mio L'ammetto Era tuo dici Ah questa bambina Tesoro Ce la possiamo inculare Guarda che bel visetto Sai che pompe che fa Guarda Guarda con gli occhi così Ah vabbè Ma io il cazzo Non ce l'ho Non ti ricordi Sì signora Mi sembra che ce l'ha Pari un maschio Un maschio Che cazzo dico C'erano i bambini Migliori del mondo Invece tu sei sempre Ma che mosting adesso Ha le protezioni migliori Sì certo Dice l'ampe così Non è vero Ma io mi trovo benissimo Signora Lei forse è rimasta Io VH è meglio Mi paga Sai com'è no Ma che mosting Le dico che va bene Porco Dio Non ho detto Che andiamo da Viacca Non ho pregato Aiuto le palle Già stanno schiacciando Le palle dei nani Mischiatevi Mischiatevi Buttatevi Porco la vicenda Oh fi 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 fi